Merunugu kündü, televizyonun kuraşlarına rayan isteyenler iki Time House partiyinin birini göre istiyorlar oldu. Bugün meçe bir kündü çekeceğiz. Onun mi bihigi bugün spor tümüne kapsayacak. Bugün bihigi stüdyo bitirgi yıl ciddi kelleler. Xotoğlu Ringi Federaline Üniversitet Fizikultura Sport İnstitutun stüdyenlere. Onun adından ülehtere okurduk. Bu Fizikultura Sport İnstitutun direktörün sol bir açı Simeon Kimeviç Nikolayev kelen olur. Onu da hemen bu keskiller, sitihiler студентлер балла бир отту бутулар ол курду кемурту стуга спорт мастера оглорго европа кыйлага александр садин келен олор оны таанан зарья мини футбольный клуб оня чута айсен савин бар онна мастерстинге европа чемпиона евгений удин келен олор жарапта биге ага сафир гөрлүйүт онан 32006 16 32116 телефондорунан карсы ок этилер кетин беренихин сөбөтү бу Ағая қонуғынан ақсынны үз күнігер бұл оғы дұвары ғығар Батур Народный премия бұл оға. Онында сүрді әлбәқ бұл номинациялар балылар. Онында бұл сыл бастың тұстуқтарын талық бұд. Онында бұл онында сүрді әлбәқ артистар кәлін бәдірін ұрғыларын бәріқтияқтыр. Ол күлдас Қолым Павлов, Легенттей, Сағас Устар, Кәскіл Байшып, Күрдік Білдер, Көстер ұрғыттар кәлінлер бұл спортивнай ұрғыларын. Бірақ ияқы білі әттіяқтыры. Оны бұл премияға білеттері Центральный кино театрыттан ұлық қатын түсіп. Сыныта бары оға 5 мәғақ сол көбай. Онында бұл ағасы фиілгі кем хамы интерегіне ұйтығыны бер біт істәтшілерге, құрашыларға біхеге бұл 2 білетті түттілің бұд. Батур премия әпетім күрдік ақсынны үйіз күнігер болуға. Кейхәт сәстін ол онында бұл 2 Билет они тоқпы. Жәрі тұн кәпсетивітін сағалығы бұд. Жәрі Симеон Кимович, кәпсет қара, бұ институт бұтығыр түхі оға өрінәрі, осын институт үлетін тұғынан. Үйте күнден, васта олақ, телевізден көрәшілер. Тұ бейін институт бұтығыр, осы барыта 569 студент өрінәр. Ол егер 10 студентлері өрінәлер бейді күтті. Бұйыл хас, майыңға бейін институт директоры Платоном Дмитрий Николаевич Китай баран доуат үйесін кәлбіте. Онан білеген бұ сентябрыға Китай студенті кәлін, Китай студенті кәлін үйренер әлілер. Бір студент қарбинтан үйдер. Ол туғынан үйтар, беслетінен үйтар. Спортсмен, онна бір студент бадминтонға жартынар. Онна бігі ол туғынан доғырынан үші үш бәбіз үшінден бүтін Қытайға үйтен өрет еқтәқ біт. Оны бұл хаған жылып кәнеттен баралары болы. Основном үті теніс, теніске жәртінар олыр, үшінден бәр еқтәқтар. Онында бұл институтқа осының түхе ғылы айықас оға бітерері, оныттан үлі бұл алылар дөу бітерен баранлар. Бұл бұлғы бұл біз Ақсаны болғаны сүйіс ағыз студент, барта осы Ақсаны бітерді. Сүйіс ағыз студент Ақсаны бітерді. Онында бұл тұрды ұстырыстыва өттінен болғаны бұл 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 сүйіс бірген бітерді олар үліға кейдіндер. Бұлғырын бітерді? Бұлғырын бітерді. Бұлғырды. Деревінелерінен баралар Оныты бұл қас қайысқа, қас спорт көріңі бәрі бұл? Бұл бұл спорт көріңі бұл сенің университетке, институтқа, болбақ университетке, деді 33 спорт көріңі бар, онында деді 2 тігінші құрдық тұқтың жарыптанар. Жарыптанар ол егер еті бұл студенттар бұл студенттар мен жарыптанарлар. Бұл бітер біт, ол бұл бұл әрденет марал ден ол, бәғат білағат Болгария болып чемпионат мейліға. Чемпион мере болан. Дзюдоға? Суық самбаға. Самбаға де? Самбаға. Сөп-сөп. Онтан бұл атын тас дойдо мұқтырың күтті қайдақ үлігі барары? Сөйді әлбәқ кейі бар болады? Омық тренердері балылар бияға. Бұл үш сылын серп баскетболға тренері үледі егер үш сылын. Сербияттан кәлін тізді баскетболға үлелер. Түн үлеті құғаны оқ, бұл үкі сыл бұтын ұжы Молодежный Кубак Республики бастаты бұд. Онында тұққа федеральный тұқтарын студенттар күріқтегілерімен күтті бұд баскетболға.
Onun sahandık trenerler var. Onun Ukrayna'dan var. Ukrayna trenerleri, Mongol trenerleri var. Mongoliyetten. Onun futbolga Nigeriyetten trenerler, preparatör trener, preparatör. Sep. Ondan bu Mongoliyetten gelen öğrenciler dediğinde, ondan aşağı hantan gelen öğrenciler var. Rusya mı noktalarından? Rusya'dan, Kırgızya'dan bağlar. Üst stüdyen kendiler bağlarına, aslında masalesinden yatınlar. Ondan yatınlar. Onunla Ukraynis var. Onun Armen var. İti atasıydı birader giden du belere bağlarına geldi du. İti katayları kıttı. Onun eti Serbiyen'e kıttı atasıydı birader giden. Şu hakalar, haka oğulları baranını verdi. Daha bir barajı bitti. Serbiyen'e ben baranı verdiğinden kalp bitti. Baya bitti. Preparatörler bitti. Mesaj yok okuldu baranı verdiğinden kalp bitti. İki preparatör baran kalp bitti. Onun vallaha Serbiyen'den bir oğul iki preparatör ülele bitti. Bileyim 100 yılın bir dire ölecek. Bir dire iki oğul hemen var bitti. Şöyle maktal. Şimdi kimin müjdeleri bilmiyorum. Walter tekrar bir şey kaynıyor. Bu da bu fizikal turnay institüka sürdü. Galiba ki kiriğim bu kadar bloktak. Oğullar bu askolak yerine oğullar bana da bol koyan ister olur bloktak. Hatta bu kriteri de sümer dilleri tuğdu tutan kiriğe kasabı ya kim kesiri? Kim? Hağlıri? Aysen. Hatta ki bir kere institüka tuğdu tutar bir kere. Onda kandık predmetler. Egzamin tutar bir kere. O senen tekrar bir sere. Hatta ben Беям предметтар биологияны тутабыдым, русский язык, онна общество знания. Бу үз предмет основной болор. Бетигинен да? Би институт бутыр керек. Там онна ша олон тонураты тух тутраган, нормативтар тутраган. Колаборатор дыны, растяжка, сүйрү битынча, 100 метра сүйраган. Плавание бар, плаванияга колаборатор. Бейін метріне қарбан кілік қағып. Бірем әті оқты? Біз үші өті. Біз үші өті бірем әне. Қарбан ма төттірігі лей қынады? Тоқталы оқты? Тоқталы оқы қағып. Бейін метріне просто қарбір болу қынады. Сәп. Хүрі бейісті метрі ұлда, е? Бары кәрі. Бары кәрі. Онтан мұтадыныңға төйіні тәдінің тақтыр? Онтан мұтадыныңға қалыбыра хүрбәне тәдінар болақына үшуге дейінер. Онтан орты, хамы кәтті қасыдыңға тақын? Ата он ин уже аяқ болар. Аяқ болар, үлбәт әдіндерім. Оттан сүйрюге? Сүйрюге қолыбыра бейттіңін жаға 3 минута үлбәт әкінде бұйылағаты мен тұттарап бар. Оттан 100 метраға 13 әкіндеден қалдық қалдықтан үшуге әкінді болар. Тәе ұрға пікіне дұл бәрдің әне қа тәпчеге қоғыстық? Ата мен ға бәйім ұрға патағым. Тыгынча бар, халыбыра хин ыргын ауыз байлагата, онда так бар ничего дига аспадым. Сеп. Дерантон Александр. Александр сайдын бар бекке белеге пулу, Виктор сайдын биге турабыз брата. Кенеттен бу көңүл түстүүгө бириттен. Эбекситиг илэх догос болор, онда эн бу олимпийскер үчүн иштетим бир битинде. Ондан кийлер буланы эн спорт мастеры болгон, же Европаны кайынгын. Оголор гонтон кийлер бу хакир битинду, эми туттардын деми. О, мен эми туттардым. Тан еге билген 2 жыл дох студент уже сахарнайдан ардым болду я. Но русский биологиям бар да, мен русский биологиядан тутарым кебидим. Онда норматив мен тутарып бут. Мен бам бары. Бардын тутарып дин. Паны да тутарып бут. Барда. Ту барда. А мен бассейнга жооп бут. Тан мен смотрим бардын ага. Сим атан сур мастер болорун бутунан бардын. Хайыр бланды. Е? Ата собеседование бардын ага. Обычный студент курдук. Сәп. Оша бұға ұлағын ден көрілді бәді бітті. Оша қолбыра олимпийскерлер үшін істетігерінің бітір бітінде, онына хем бір басты курсын қалатында. Оша білін қағас курс көрін? Орыт, оның тен барды. Средний контент кейді қаны өз курсқа сразы қалады. Білеген олар ебіза. Оның білеген мен басты курстан бакалавриат төрт жыл өрінаған. Төрт жыл де. Сәп. Сөйіп, дәрі өттен мастарды өт қайдағай, құлыбыра, әнеме басты күрсіке кептінді. Бұндіне қанды өрім мүккені, осын тоқ етейлі әдігіні келеггер? Мені мағыз басын емінден сколыны өтеп дүйім. Тұнда ауылыға республиканы бұдым. Бүгілер әнелері ауылыға мей баста бұдым республика. Тұнда мен қайырды, сұлфулар мұнды Эй, бу эфкис туга келен норматив тутарар ди эдде. Ондан да хам бахки бу бадын кына эдде келен улустар ди норматив тутаралар сертификат берелерин да. Онду эдде туттап бинде жанаен. Мен онус класска эдде келен кайгылар жана онус класска бар олдан кабидим. Мына 11 класска ошо дик жартынан баран каябдым. Сиз балга топдум.
Nekalan men sertifikatım gedebdim. Harada siz baltırır aşıptır. Onun sebsiyede ben yeri asıptım. Sebsiyede. Onun da yegelerin kayda katıları? Yegelerim de Ruskay. Onun da biyologiya temine. Nacionalni vidi sporta yeni kafedram. Сәй, бачаны бірген кетегі лақты берін әдіян. Онында қағыз курс болын білген? Білген өз курс көрі. Бәрін ол институт керен барыңын сетейлігін кәпсәрі түгі-түгі жетістен төхе сайынын. Мен басты курсқа санаттырға екес болудым баста. Кәттен чемпионат суфу әме екес болудым. Кәттен чемпионат республика өлін әжі мен қаябдым. Bu zannik mırsıla bitti. Onu tıkıp ben bu hasbettim. Ben sılan arı ustabilenini hasbettim. Onunla tabi şüydük jartan bittim. Kayabdım onunla bu yıl, bu yıl gittin şüydük sihilini bittim. Bayağı masadarı bastabdım basta. O kaytten Kuba Kavkazı'a bittim. Onunla tiyen bastabdım. Onunla Rusya putevka bittim. Çempeyan Rusya. Onunla Çempeyan Rusya tiyen hüs bittim. O kaytten Чемпионат Европы туфей битер, путевка битер. Путевка, он набор мастатын де. Ага, он набор мастатын. Сәп, на чугай, мақтал, дебе еха әриен тейділер, істе қайын. Алло, дұра болырын. Бұ... Қанта әрілді кеде? Бұ, қораттан әрігер. А, дәрі үйтігі. Жаңыз әтті 15 тастағы мәқін мен. Олды болыр, дүшті өнімін нағандыр жүретім Это тая мау сиен а кетен олар таргыс боллар беяттан аны мохогор бахлах катаны. Нучели да хали де денер о спорт я кетен сеп дихани. Оны ки олатта тане итен көрөр вакыт дихани оллар. А, чеп макта. Анта бу тая мау ден Уркуттан уже акаста болду мен аттамды. Анта хи тохтин атты кызы сөйлөсөн. Тая мау ден чеп болакта. Тая мау ден буланы спортсмендер буланы Tuğalar bulaydı. Ne jarık onu time out lan bana ne gelenler. Hanaların üstelde. Hanaların üstelde. Doktor ödeyeceğe gittik hepsizler. Ağası bir gönlüm hana var. Ordu kurduk diyor. Kendiki bir ehi gitten yine bağır hakalı at dokuy dok bu. Ondan bu bilgin mandık badı da var. Söyle onunla sportu onunla üyereğe kaydak cüreli gidi. Yere tepsendir. Aysen hepsel. Tanmin Спорт пон төйөрөктөр улхандык мәхәдәпәппин. Тоо етерген мен хасыр дивернемин. Онна жаргым колбура кия төттән, төтән арттан диген болар болан улхандык мәхәдәпәппин. Сәби гариен тидлер окантан салгы кепсетеп бит. Алло. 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 Дырабаларын кантан эле ягыты? Атабы прямой эфирге кары. Хо, атабы истелробот, барбар истелробот. Эфирге тастыгыт. Мен сурап кетсәм эле ябен. Ойтыгын. Ойтыгын кадан алдырлар, гөлдиттер. Ага, Евгений Удин болсун деген, кинеме габдел экстрите дегеннен туана. Алхам привет берди ви, ярагар үбүк сүйлөри. Эсе дагы не жок бар спорт тоо бар бардыгар сүйлөри. Мага сенин дигениң баран үчүн аны бу отурган эварларга сүйлөри. Мақтал. Дәрі, жүріп жұттан. Түрінің ағыр әқәдді көтін кәлі, мақтал. Сөйіп, ұнаттан Александр, ән әлбәғіз борғы әдәрі ғыдан бұлайды. Сөймелді, өрәққар оғыста бақынды. Түрінің ұйықа ғызбор бұланын барда приказы барда таққар, барда пасроку. Оннатын сессия сауынаны бейқы үшіндік преподавателі поддержкалылар, задание берілдер, онна Главный один тох индивидуальный график ден. Бақты сборынлар жаңа студенттерге. Зданияланған индивидуальный тұттыр қансап. Онтын, бұғатыр тағаты Лухан операциясын асып бүлінде, бұлғырын етеді? Бұлғырын. Онтын бірін травма қайдаға елейін? Түшет, ама. Бірін бірін тұстыға жағанде. Онтын тұқ бұланы бірақыны тұстуға? Онтын, білген бұл саңа цикл сағыланына. Дәртін барын егіп бүндік, спорт циклға. Білген ұлған құрақтаға білімдер бұланды, ерігенге, сәп. Сәп, ағашуғай. Сәп, оны түңгенден туына тек бұдың бағарауыз, бұл үлбілдерге тұқты. Сүрдәқ, күште қаста Қазақстаны барды де, Кунайы бірігер, оны бұл Александр Бегетір әбді ғая Виктор әме барды де.
Жүргүн Скрябин, Филигон Топ, курдук, атаха Виктор Степанов курдук, биги бу республика бит лидердери бары баран тустуктар. Аны бигими, аны скефирге, эми он улутунун түмүктөрүн туна кепсе тепет. Се, дере, оннотон стипендиялары, стипендиялары төнү эбелеги билем барар бул. Билиги бу федерал урут булана туугата же, Саха Гос университети билиги бул федералдын университети болду же. Анын урут булан мен эдибине бийгана Это меня обионуло, ребят. Он обех пая куда ходит. Это хорошо, если бить тинче на лодке. И к тинче, к и к тинче. Эти устью это было даха. А ты блин хай дай. Благодарю. Степень то у нас все было хана. Бу все спорт сме спорт касителях сме на бутер бей была она повышение стипендии не берет. Академическое повышение стипендии не бей университет бутер ол стипендии не сюсон тоски елар. Студент бу Сюсон Тоски, олар болла ана спорка сетля олар көбейе, онтан талам мұт тоқтан, тоқ баран комиссия ғандар, онлық Сюсон Тоскиға спортивный стипендия беребіт. Онда болла ана бейе отутча обыт, бейде шығысың нейтілен питаниялар. Әшеті көл, нәріндіргі күнді радиодан істәтшілер, онына телевизиондан көрәтшілер, егі тайым ауыз спортивный беріне көрі істел роғыт. Микрофонға Николай Бестинов. Жа, беге ағас эфир көлді өт, оның 32-11-616, 32-00-616 телефондарынан қарсы оқы итіләргідің беренген. Кім хамы интересіне итіні бербет көрәтшіге істәтшіге, беге бұ Батур, Батур народына премия ғадырмулықта ақсынды үс күнігер. که هتی جستن اقدام برای هر آلان نه یکی بیلیت آنجا داده. همه این تیره نبی بیگ اقدام شده بر همه این تیره یک نبیت بیت که خا یکی بیلیتی تو تلخ بود. سه جربی ها تو تا اریانتی دلر استخاین. الو. الو درابا لرنی. کلا درابا. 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 ون با سودیو دیترمی آلر. که نه دل درابا لرن. درابا. من مندی جنی از لحن کوراتر نیستن. Тоа ете сочка болар перекискала понамалиоп она богомојатки сидере каштарду вохту ден она хантанка лёгко е би тохта на дозу а ради одо тоа ходи ети на лердо ден она бо када била била хтак баради бу крафте ден баве се ти нека на сексу да тег на багива се махтал ото бу понамалиоп она богомојап кисерин бара хака херин Ладжачылар барлық кәті әр бұлақты ақыт, хасын ден білдер біттірі, хүбелі бейес жылаға. Оны бұланы кейхе мен тренедерге әрием мен чапчылу оғым. Нады бұл ғанау федерация үліхеттергер, замбалат деп кәме әрие әдек бұд. Оны түн қайдақ бұлақтық барарын әме чапчылу оқ бұд. Бір кесі боларды, үз кесі боларды, американский системінен барарды, екі көйгелуды, қайдақ түден. Итак, вот кем судьялыры, қаз бір емек естелдері. Отан білер бетінен 2 кейлі допустақ болар дебіттер. Олады 600 кейлі ағалды түйерәлдер болады. Оныттан кесектері. Иккен құлағаны оқ тұрықтағы жалдар. Отан әппенің күрдік қасын кесерлер. Хүбебе әс жылыға, бәдін саға. Отан иккен бұл күйін иккен нарутар екен лаға турнирдері кайтылабыттыры. Бұл Александр Богомойып, Шахтерская Слава, Кемерово ол бұд турнирі кайбіті. Онына финал Гакыл Мүтчі бұл Виктор Асадинның кайбіті. Икі бір ақсанынан ұнтын бұл ана Игор Пономорев Чалы Хайды бұл Коркин турнирін кайбіті. Оның кем кай әрі дәме ғана бар білі бәд. Икен тәбістен бірін формалаға жалылар. Олар ұнтын бейге ол бұд қайыда да көйі демет бейге әрі нәбет. Оның бейге түбі мен Инстаграм бар. Кирен көлі құтын сөп, әбетер бұл Фейсбукқа, ВКонтакте сұрдат алыр оғым, кем қайдақ кесі бітін. Оны тұл соның нұрымия, оның sportyakutia.ru тұққа сайт кәме, барта тақсат ұрға. Оның бейінгітті бейілге болын. Сөп бейіға тұта әрианти дейдер, алу. Алу. Дұрабылырын. Алу, дұрабылырын. Өте күніне. Қантан әрі дегіте? Қоратын әрейді. Нахаючи бае олатар малачка. Ну, бір вапрос тахпын. Оту бо олар іллен бремелахтар до. Хайта хатаралар іллен бремелері. Сөп, мақтал. Іллен бремел азын хайта хатарағыт ден. Дері? Евгений Кепсәрі. Іллен бремел ақыт ду. Тым іллен бремел ба. Аса дөріне өйін. Кеха бестен жыртыны өйін. Та веккен ливерне вен имбир олтон эми холлахпын. На тенеле киде иште хыняла бабла бла. А, олтон бу
күн әйжәрт наған бұл әйе? Күн әйжәрт наған аға. Күн әйжәрт наған, онтан жарғын ұрат тағанан түгі жәр қайгіне, түгін тілі ергейгіне, қол бұра, елін кәм көңін әне түгін әйжәрт наған? Елін кәм көңін әне тарсыпын күттігі сәті бөгін. Побудын емен қол бұра, аға көрсе бұлағым дейін әйтті, олейін көрсәті бөгін. Теге басқа ғанайым бұла. Тоғынан күдіғ. Онта бұл мастер дәйәтшілерге күрі құрақты үйті әлбәқті болары, оның өттен сүмерді жерліктерің бұл аларды? Тән күріқті үйімбір ұяй ба болар. Ұяй үйімбір ба болар. Ұяй үйімбір ба болар. Оның білімінер болар. Оның білімінер. Дерон, тұ айсен, дері бұл атыр бұл Заря клубы қарды. Барат әргін де? Барат әргін аға. Оның түгіл бәқті арас хеддерінен барағаты, бұл ел қанына бар ғырты кеті. Оттан бұл бе ұлана бұл ға үрттөйтті бұйесті ғырты бұд. Казаньға, Москваға. Вот он в основном Москва деке нар центр тоққа бара бұд. Онна баран ол командалар күттен бұд. Командалар бейқа манна сақайыргер кәлектерін бағар баттар. Нағарақтен бұд. Барытын бәйлергер антақыңыра ойнет олар олар, өтініңір олар олар. Оттан өттіні күдді көлейін бұй ес бар. Оны бұне дейлі аға сөбір бұй ес бар. Әме центр Москва деке. Онны барам мұд сразу үст тур әме өн Антерин. Он там был, ага, хлопа, это был зарядка, уксюлер был нючел ранюлер, да, он там халар, ага, озага яхтер, да, бирики вар была на те Афоне, Федор, он не дал на бей, бюро, да, он на кине на земле на гатар, да, Эдер был, он там белигин был не хай давай, тюхель бах, саха, он не чудер бал, да, он там белигин была на Аллаха халар, о, бахпит, состав, потому барата халар бит, то это ген местный Туго школа оголорын тағар хатыйлар. Там мен әме етіне сөпте ханы бін. Тоға етерген барытын үңіргілері олар отырар әме тоқ бұлайды. Қыдары қоған бәр бәбет тоқ бұд футбол бұды чайшу үйді құлғанын кен бес айдыва бұлайды. Сөп, онты бәң туына кәпсі әрі. Бәң қаны түрі әбік күні, қаны бұл футболыны үрі бүк күні қасыл жертін ағаны? Мен аммаға тұр әуетім, әместендіремін ә, онына мәң қаңылысқа көң көбедім, амастан тұстығы көтім, тұстығынан жарқынан әріпті. Тұстығы көтім. Там бар ғақа олар кәрекей жәнің бей тұстығынан жарқынан бұтыр олы яғни бұд. Тұстығынан жарқынан әріпті. Ал кәттен әттес класқа футболға көспедім. Мен бағы Андрей Гавриловичка, кинем еген боротаға тұр оран бұғанның жарықтан таға бұда өлемен кенеға мен ұлға мақталып тірейдерфін барым. Онты бұл Заря деген клубқа қайдақ кәлбек кенем? Бұл мұнда келер ұлысы ұрған болықта, де? Онтан мен Заря деген клубқа аспыт сыл Кубак молодежі деген болар де министр туған бірегер. Оны Кубак молодежі күтті ұпыт, оны бей баста ұпыт, оны меха лучший вратар деноминация біттірі. Заря главный тренер Олег Михайлович Марченко мен кәлін жарыққа үңір біта. Оттанла баран жарықтан әретім, оттан білеген бұл сұлттан заявка керен жа үккес немердағы бұратар болан. Бастығы немердағы кемей? Бастығы немердағы бұратар Никита Евтышенко ен. Оттан кене олыс тағымай үддік, олыс жүгей бұратар. Кене не Россия қаманды тәрінгі жүптірді? Молодежный сборный Россияға ен баран. Тарықтанан ойнағысы жұпта. Оны сапарыгер ұйырған болу, де? Оларынтан ойнаталдар түтәл бақтан жүгіне? Оттан, пока ұлғандық оттан бір полноценный матч индепет ұлғандық олық ойнелікпен. Сәп-сәп. Оны оттан қайдақ күтті қадағаты бітәй кемге? Оттан бітәй кемге оттан результаты бұд. Оттан чейхіне таққа нағай жүгей хоқтар. Төт тур кәніттен пока бір Оны күдің қоған. Сәп, жәрі Александр, ән елін кәңгір туынан жәртін ағаны. Елін кәмін бұлырген әбірақ болықты ақты, трамбалын әнденгенде? Ата әмтін ағым жәп бұрын. Ата бей неделі сұрдағын субота сұрды түр жәртті ақпыз, оны банник сауына. Онтың кәйт түр әнен өт. Ата пандемик, вторник, четвер, пәйдінсі, икілі жәрік полностью. Ән бала ғана офсайға олар ғанду, әбетер ғанна түрі ұқпыл? Сау, мен офсайға олар бапқын, дейвер олар ған. Аймақтар кәрді? Жамын күтті, кәргенмін күтті. Кәргенмін күтті, сәп-сәп-сәп. Дегергенің туына кәпсі әрі? Оған туына қаға болды? Кәргенім
Төрт дискурс эмес суфу бүтеренерер. Эми ИФКИСТЕ? Ок, тох. ИЕН. Институт естественных наук. Факультет. Оған 2 састағы викаден. Сәп, нәжу еп. Семьяң таларуын. Нәжу еп. Онтан, күрі олаға бекенде, оны оланың тұстарға, үйернергер ғырғатарым болады? Оттан, бастан ұрқан әді. Оттан, оған ладың страна емір бүрек айдыған. Сәп, сәп. Түнгін дұртынан құйдық. Дұбой болаңа. Маңын әлбәқ бай әке дұңын етер, стипендиялары То есть он повышенный степень арена спорка. Алстын тебе смяк. Повышенный, он минет тем не 119 килдар. Он плюс бәлдәрне академический степеньлар. Он где-то 5 тенге тан така була. Но он тан така на ше бая бит, мен хам нас күдү кеп. Он тем билген спорка дәрт нәрһи дила оларга материалдай поддержка бар. Университет үттен. Он нете үсө Бияға 10 кейіға, 319 ейінен 10 кейі көрбет ған шығылар. Ол болған әте составы сборны команды келбіт, Россия келбіт, сөйіндер біт, оны кандидат сборны. Это кім нәрін? Расадин Виктор? Расадин Виктор, Эфремов, Слава, үтендік күрдік, оны әте... Виктор Степанов? Виктор Степанов күрдік, тұлттар. Сөйіп-сөйіп. Бұл ғадыр тағаты Турсияға болан аспытады, студенттерге Анны чемпионат, оны Виктор Расадин. Шалхайды бастағы бұд, 611 кілі аға, 615 кілі аға Виктор Степанов өз месті ол бұдады, оны түгінден тұғынан кендері аға дәрі бет. Сәп, оныттан салғы көпсіте қайын тұ, опсайдан қас кей білінгі тұрғынан бұл, опсай көл ұрыруй, қандық опсай көл ұрыруй? Бігітін 616 корпусқа бар бұд, бігі тұқ бұд, 311 кей студент олар бі Тонну почти бары студенттер бе бар тонны балдар. Основном отон би бастан көрөбү спортка сетилер олур. Үшө ырыкта олур. Үшө спортсмендер харазы очерде болган ылан эбит. Курста. Жарай, бу ихи офсайд гол работа кат экенде. Бу Александр бе лобон туз болор эбит. Анта ихи офсайд гол работа. Жарай, офсайд гол работа эшө эбит. Ихи караманнан кеткен гол работа. Анда Евгений Кепсере, холор хоскор қағы болғаннан ұрғатуы, оныттан именно ол мастар дегашылар бігі ұрғатуын деген бодақ болады, арас көрімдер болады, ақылыр кем-кем бары, қанды көрімдер балдары? Мен тақы спор тәбде болғаннан ұрғатуы, тан-тан бір қаңи хаджет ол бар, оны үйен мастадық табыды. Егер ол үйен бігі әрнөйт, то ол қаңи хаджет ол бұд бұ әсенің тивенер. Тоа е што иде одржувате. Холоро, бара тоа би ми мислев студент едеме холоро. Хами каде каде нар бату хас петра, хергелеха, обсегради. Онто би е хеха, хадаре. Бригин тон биа на еден дек хага тохтар вохтар даде. Бизданиелар. Бригин овох ки бета дје кодукте. Квартир шибај. Условија шибладе. Хадастнан ахна одржувате. Тоа е што иде холоро. Бита ши. Бијат астнан кајан. Тоа физрук әттінен қайқым бар оң. Тәнің бір ол датынан тауылы отағана, хем бірім жәгіске керек қағып, ұңғыдыған келіп қағып. Оның бұл спортсмендер білейін қаны бар олады. Аха, жер айсын. Ата мен, әме, үйрақым білейім тәрдіқпіне мені бакалавриат кен, әме, оның магистур дейқпім бар оң. Оны білеген бұл практика бар ғажау, Вилюйский тракқа, оны первый-второй инвалидностақ оғылар осколаларғар, мен бәйім үйрағым направленията адаптивный физикой культура ян, оно болит олору кетта үлелебен, олону кетта договар дахан барамын, олумна физрогынан барықым барам. Олору спорт
этом то. Бакалавр, магистратура кира, мекел. Антон, то суфуга, то договоренности бар, осколлары, то он корен, вилами кире хайп. Бен, тренинг дыхамагаранду, физкультуру что-то было хамаранду, эбитер? Антон, мин, меха, тренинг бадан тох пылали. Физкультуру что-то было хайдере, карбапим бяви. Тренерным бадан хайха, тренеритмин. Он тебе был холобором стать не дебалла до них, кем улетен тебе любви? Там бем тренером Хадер Банахаю, Дмитрий Иванович. Иванович, и когда хотен и там. Когда хотен, кине Хадер Тноут, мен Витя была, Степанов, Лев Девитян Дертав, да, Радата. Кине Гордовата, примерно. Иван Иванович, кем не медерт на дивидем, там по бастану Лев Деде. Ты рам битерам баран там пока кто-то тюка бите, кирис ханджайга он на эти бизнес кален эти бите, то мне на ухан класс этим тохус класс, он и кехал дертав да, все, он на то что и тренер не, алох вот тргатта бигер хеджар наер барти, что медир сборга крафтиге барти, ты хеджар был тарас тем кура Казахстана, был вот тргатки не медиват да, и медиват да, он сюда был кенеки кемге сюда халбах бухгал тарта харанерер, Виктор Садин да болу, Виктор Степанов көтүрүл хаджар, тут халбах бухгал тарба кинья. Ага. Себеп он тон, эки блин ким салфат на жарт нагды, а сен басты кетирин жан кимден эти? Да, Андрей Гаврилович, Слепцов Андрей Гаврилович. Ага, Евгений. Басты кетирин жан он блин ким салфат на жарт нагды? Басты кетирин жан Стага Валиктен. Ага. Мен БМ-дойдым амба, кебес. Там білеген кемеха Егор Петрович көдіргенге жатына жоған. Сөйіп-сөйіп. Оны тұбу қаз бейді спортсмен максималист бұлдайды. Оны бәті сылда сұрықтақ, бағаған алақты. Ән бұланы бұл Европа чемпионы болдың, оны халғы тұғы жетей қама қарғаны. Халғы бұл кәлер халға Кубок Мира олықтақ, оны әкерді қымар оны БМ. Оны чемпионат мира бар, Хамылхан. Хирин, утрасачиларым, Черкашин Сергей, Мяхалас, Дьяконов, Игорь, Балктах, Бобы, Илгы, чемпион мира. Знаете, Савин, Дмитрий, Бар, обладатель Кубка мира. Там Паулы. А, там Паулы. Сосын Степан, Инга, Алтабалар, Ника Бахтар. А старт, ты Кореянга, Олус, Кюштяк, Олус, Кюштяк. Сэп-сэп, Кюняй, Олух. Тёртан, я бы не ехал надо было, я бы сейчас Кайерга. Айсен, Бен Багана. Он там мин блин, и Ники была на мотор, конечно, будет заря состав, говорю, еще дик закрепись к нам. Хандера, высшая лига достойна кисерку до кина. То он на верах ты, конечно, ты кататы Питеревка. Он там был сезон Питербатта, где? Он был на был раз топ команды на нем, где Берн Улустерн техниками скрутили республика чемпионат. Он катан, да? Это мин, он Республика, крахтейте была она бы университет сборной игр, катаван, она заря катават, заря тогда такие профессиональные команды была, она университет сборная катаван, она бы кубок молодежи ене бы пока бы га, а бы а спит неделя постав пыт. Он на сюрин братар был, не? Ага. Тураганде. Ага. Все, он тон, эн, хан, тон братар был буквально, он на тон урод бу, ту хан не урод индо, хлора. Полевой он не очевид. Ах, мин полевой не очевид. Не вот он, то стоит танк отбитым. Нахин, то стоит так позолоти на дорогу. Ворота году пылах. Тренером караман, ок, ты воротарь, как бы пылах, тем ворота тоже качали. Он так вот бы на себя бить, кем медл трогал. Все, все, ну, то стук, то он лама трогал. Все, кем я, эн, беге, эн, бюджет главный, Дмитрий Шадин, мне хайрит, иди, воротарь, иди. Спорти худи хаманда тигер. Сюжетем жюдиктуры. Он не туступтар мен жюдиктуры. Он у вас не туступтар. То футбол гуш жюдони улад, де. Семен Семена пенти. Лебе деп таган он жюдин көрбөтөм. Сюда жюдони улад. Осип Михайлов. Кардинас, а? Осип Михайлов. Ну, Осип Михайлов болу кулнур бомбадир ба. Сөп, сөп. Он тон Александр, ты у себя хамаганы бен. Он тон атах улах была. Он блин травма кенттен. Шудик ерінгі білімден баран, ерінгі нәрсе шүйті тұқым баран, естілерген.
Билген Иянын төөнү жарыкка, оно төө кидени үрян. Иянын 64, 63 Иянын. Бүйен сетта шөй. Тон хин төөрі. Адын допустақы шөй. Допустақы бүйен допустен. Бен билген түрікку на қайда қана бүгіне? Отан билген шөй көрді. Отан билген саладик кәнттен бұралы ұлы рейділдер, Иянын мен ұлы рейділдер. Ким хнг янга тустар кердиан на жакстыо блин сажи кентен он атан эн бу игор панамари угут би гетернер буланди он бу хами блин магнитларди кете кете хабитен киси он эн агар бу игор панамари бану бу моеп киси тигертен игор панамари хата тустор нада не он клиент септу бен хана анет тон мен агар гоша шүйнүстөр кылнаны кыен септ он атан уже тустутун билер тустууда Мен арка яраулығына бүтевка ұлыға. Сәптем, әш ойымына бейімек дейіне бағар ауыд. Оны Кылғас рекламы тоқта бұлға бар ауыд. Ол қанеттен кепсет ебітін салдық бұд. Сөйтегі үл, үтегі күнінен күнді радионан істәйшілерін телевизионның көрәлшілері егі тайм ағыт беріні көрі істәлдір. Оғдя бүгін беге Бұқоты ұлы үлінге бидерәліне университет, физкультурнан спорт институтын туғынан кәпсістәлдір бұд. Беге тұты, әрен тейділер, алоу. Үтегі күнінен. Олақтар самай шөгідір көмейдірі кімін әқтірі үшіңіне. Самай шөгідір тренедірі кімін әқтірі. Самай төттігіне, самай шөгілен көрер спортивінай көрімінірі. Самай тренеген көрер спортивінай көрімінірі. Қандықтарай. Мақтал, дәрі екіс телефон ұлап өт. Алло. Алло. Алло, дұрабылырын. Қанта әрі дегі дей? Мәңетті. Аха, дәрі айтыгын. Дұрағы. Оғатаға. Ауы, мүрен әгі. Бұл спасымын оғатаға. Мәң қамастан. Бұл айсен сабын ұбайы болы дегіне. Гаврил ген. Дүрі болы. Ағатыға дөбергон әдігер әдігбер әдігбер Федораға мақтау. Бұл үшіге спасымын ұйтан тағы бұтты. Оны оғатаға. Ата бұл саға болғырын бұл әтінан Тоқтен әйтарғына бұл. Бұл ұқан спортқа күректі хилеге барауларғар, тоқ әметі бәлірі маңнық ритуал күдді қоғырыша хеддерін ахатаған, еңдебі күдді қоғырына бәлірігер, еш тоқтарға қоғыры, хорық спасыманына қоғыры те, бауақшын ең ринге келерге маңнық қадар әттіпсәнен нама келетті бұл тірінгені. Қоғыра көбелге кейлерлерген хорақы спасманлығы меті ора маңнық бәлерге тұқтақ құғачы бар. Оғынлық түгі мәті тұтуғауға да қоғыра ұқан көректегі бұрықтан үнді бә бұл маңнық тұқтақ кеңдер бәлерге. Оғынлық еш тұқтақта дөден екен. Оғынлық тұқтара көмілігір дөден. Жеті хейлерге. Сөп, мақтал. Сөп. Бантурин тайып кетекі Триумф тем была, да? Триумф имеет такой ататла, да? Бахарам не бери виден. Ами не аттаплен сөп. Он у тебя у аттар кумир дергетен. Дере, Евгений Тағылыға. То мен кумирым кем болар? Анатолий Байшап. Не чеса агар кәлен чемпионат мира кейіп деге. Европаны аңдырын. Әдендері. Аллаха жаған дақи. Сөп. Үшіге кумир тағы кен. Дер айсен. Онда мен футболист бұхетінан мен кумирдарым. Омық сеттен жалғар. Оны күрдік бен Манчестер Юнайтед тен қаманда олық күштағы бөлеші көмін. Оны күрдік мен хамы хабилан қаттын ваны қайыр кем вратарь болар әме. Давид Дехеен, испанец болар вратарь. Олық шөйді өнгер бәтті. Сәп, дәрі Александр? Атты мен толықын көмірім оқ. Әті Крадиан бары ұлы бар. Крадиан. Это барокко бойсар сетиев не это комедир это вот так блин то что стилен то боем курдук майгана да то не наше иди бой на бок бой что это кирис тебе а вот что это рахтир а ну ой инка так кисен турама тарба кана корсюк это
балырын Дмитрий Петрович Коркин бирегер. Онда кайда хатып нерсе? Атын чисто хатарда. Хо, динятты киси өкөттү менэнди. Хайда? Динятты киси. Динятты. Онда хорожен орен бит дева. Хвасалыс марви дева хати дивтер. Сеп. Телеби телефон исте хайын. Алло. Өтө күнүнөн кантай элди кети? Итигин кетеби. Мен тоогудойдулар менен жаат. Алло, кухан бар деген эле. Алло. Эсе, кухан бар деген эле. Эсе яринде, эсе биздер яринде. Аха. Тэрэ тамбуганда тохтын хаябыттыр ди. Түгүмө түгүмө үгө туганагат то. Ден. Алар тустуга килер жаңгы бар. Тусту хасымыны булат тура түгүл туту агат то алар бият то. Тустуга главное бия настроим булат. Бием психологиянка яхан надо. На дэше настрой дахтын. Бия настрой кылган киле. Тим примерно на куда мене. Ага. Себе би хариян тимдер исте хайнера. Алло. Алло. Владимир Зоннатов. Вопрос не рекомендовал. Ага, дере. Эле улуттар ходуннан оорунан адамдай булатнан кеча. Келлек кедине бу дөңс кыйгыт агыны актыгы болот кайтып. Бу дөңс баятын. Эң дөңс кедине. Эле вопрос. Деп макта. Онда тийек бе дезиге? Антан же Айсен түмү түтү хаган да кылат. Курак тийип алар жаап, туура бари жи барарын болу, бар туура гынарын болу. Курак тийинине. А то курак тийинине улган сок мен болу оңюга кирем баран. Нар бу воротан бу хитнатта штангам барамын. Кеннеревин на матыдан каян алгыбын. Улган тийгем ат боротун алгыбын. Голки берин денди. Антан Евгений. Тэ мен тан оянык тумум хок. Та марсан байнын дах тан хөм инде хүдүгин. Тогда настройка варин. Была яхнка не лохту гибапын. Крахтин зюна лохана апын. Крахтин кудук дия. Крахтин еген альбитан агады анде. Бене дан таскан. Бене дан таскан. Сеп сеп. Онтан дуитлар ди. Бу холорос борга дягат ди. Александр бағы хаяға ин барага патта ди. Онтан бу түрәбе той дугут тохти дитлар ди. Түрәбе той дугут халгынын ахтағат ди. Керен барангат. Уу, ағай екердим ди. Сразу темра на лаях истюдьку буламбара сразу диабарах бар. Сэп, сэп. Антон, айсэн? Да, конечно, ахтахан бар була. Дайдум ахнахан кэрбэки. Бу айтсихим бар дубинья, куда, конечно, тан ахтабуна. Нэр Евгений? Мэмэ ахтан бай ула. Атын корда гэдэ интернет ахка бу джокускай бузалу кэрэхэвэй бэйзу. Алжанай шэвэй бэйзу. Сэп, сэп. Антон, Достукторин тохай жибарагат. Я анда бежират. Он эртин жибарагат. Он эн жибарандо, он дук эт. Куя хатырын баран. Он трин да бут, он дергалар. Эт он мандык. Атан. Ише алык дегутук. Ише востес булкана. Элбага я хатырат. Хора алтайда келин жөрөн баран. Бу яңа тур дут норма дептер. Ху жамаран тугутуга хыгыты. Эн тохол бара тугуга хыгыны. Мен сразу раз уйевин. Тоо соки мазах чисто у. Антон хаямрын мини сагылы. Мин курсы ше болар. Тохо жылдакыр тепшке бу раз. Антон же та эт хайр. Макарон не куда рис руси хаяп. Атом морсин ше дик кирер антон. Канара ой гитан ипетим де онда ким кас киренептим деди. Аз киренептим деди бир күнү. Антон андык Қас келі болады сені қобір, қасын күнер? Үшін максимальны алтын тары жүрдім. Олың тұға келіп кем аттан? Алтын айқынады ба, яғын айқынады ең бір. Сөп, сөп, сөп. Онты Евгений, түйе келіні түйер ағаны қобір, мастады ғатшылар? Мен максимальны алты келін жәбдім. Бес келін жәрі мамын қайабдым. Түйердеп бітім бұй Европалар. Сөп, бұл бір бітірі түгінен тиян келі, онан жа бұл Эха, байна бу магын адаттан уна сахара ди магын байна ишун наладыктан бу мандык уналы турту тутарабыт эха. Мен акырдык. Аха, бу сединей байна ие булар, анан эха бу анан бу хахири хей бурулу жер байна журнал.
тут работает. Он оттуда береги, рыбы, он на кербике тебя и яхабар гамахтал. Ага, он на тон был яха сети не погарабат, и яха он на тон уверяха тигер, спорка сети не погарабат, он на тон все это было ханатане теме те, бо ахсинни и хюстчила тигер, огода бары тигер, улавата кирап усатен хюбести тигер, батур ден бо бастаке, бо лодячила терьер, бремиелере болар, ол на тон бо сул бастинг багастергер, бо он номинациянан көрөм бит бристе төттөр якпыт оно мен айнавина куравалын бу илан сагланы якпыт бу терехене оно томанны сүддәл бак ырыта келектере бу кәкенсер кодук болар ырылар быстырлар бул бристе төттөр якпыт оннан мана бу асколон павла легенте кескил байышып сасустар курдук элбек элбек ырыта келектере онун хаятыр даганы мана келенгит киен көрәре. Оны тибы кине билеттер центральный кинотеатрга атланалар. Оны та каш чемпионатсын тайм-аут бирини бирингитте көтүтмен, оны та анысқы бирегедлік.